as we welcome each other in the presence of the Lord. Hallelujah. Atong lamanuhon, kumustahon, atong mga kaigsuunan. Hallelujah. We're just happy to see you once again. Igsoon, ining adlaw domingo. O ginaw, igsoon nga atong mapadayon ng atong pagsimba. Hallelujah. Alam niya sa tabuhing ng Diyos. Hallelujah. Atong sa set aside ang tanan ng mga problema. And let us welcome one another in the presence of God with love, hope, and joy. Hallelujah. Come on. Praise God, may butang may suon, dili nasabtan sa ikaduhang ang sa pagsimba sa atong buhi nga Diyos. Ihangyon ako ang tanan sa pagpanindog, alang sa atong pagsugod, o atong awiton, gipangga mo ako. Yes, Lord, thank you, Jesus, Lord, and Lord, sa iyo ka. Ipasay mo ako, Panginoon Diyos, daigong ko ikaw. Ipangga mo ako, ipangga mo ako, mato sa mundo mo, bisa sa kapagyasan, ipasay mo ako, oh Diyos, daigong ko ikaw. Pagkasimba ko, alang-alang ko ikaw.
may lubos Holy Ghost, Daimon ko Pagkasimpahulong alanganan ko ikaw Nabing sala sa pangalan ko ibayaw ko Lahat ng grasya mo Kagigahan ng galaw mo Pagkasimpahulong alanganan ko ikaw Pagkasimpahulong alanganan mo ikaw Sabi sa lahat sa pangalan mo ibayaw ko Ilahihan grasya mo Nagigahan ng galaw mo Pagkasimpahulong alanganan mo ikaw Pagkasimpahulong alanganan mo ikaw Pagkasimpahulong alanganan mo ikaw Yes, Lord! Hallelujah! Pagkasimpahulong Diyos sa tanang panahon, God. Sukay ka maayo, kanunay sa buwang kinabuhi. Wala mo kami pasangkiyo, God. Isang pakaroon sa panahon, alias kami sa mga kabalakaw, kahandog. God Almighty. Apan ikaw, Ginoo, na akalunay sa Pagkamaayo. buhay. Likod sa namong sandigan, Hallelujah. sa tanan. Hallelujah. Yes. Yes, Jesus. Dalay ko ka, Ginoo, sa walay katapusan. Kung saan ngayon ka, Ginoo, na mo magasimbahon, ang ngayon ka na mo, Lord, na pagkagayron sa dalang panahon. Yes, Father God. Yes, Jesus. Dalay ko ka, Ginoo, sa walay katapusan. Atong pamalandungan ang pulong sa Diyos, diri mabasa sa Salmo 46, 1 hangtod sa unahan. Ang Dios mao ang atong dalampanan ug kusog. Usa ka malig-on nga tabang sa panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok. Bisan pa o magtay-og mauyog ang yuta. O maglumpag ang mga bukid ngadto sa lawod. Bisan magnisin o magpanon ang mga tubig niini. O mangurog tungod sa kakusog niini ang mga bukid. Adunay suba na ang mga sanga niini nagapahimuot sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing hataas. Ang Dios anaa sa tiwala niini. Dili kini maguba. Tabangan kini sa Dios sa dihang mubuntag ang adlaw. Nagkalibog ang mga nasod, naguyog ang mga gingharian, mitingog ang Dios ug natunaw ang yuta. Ang Ginoo sa mga panon uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Hunong kamo ug ilang nga ako mao ang Dios. Pagataas ako sa tiliwala sa mga nasod. Pagataas ako sa yuta. Ang Ginoo sa mga panon uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Praise God. Akong gihangyo si Pastor Samuel para sa atong opening prayer. Kaya rambutan, lahat mo ikaw, mahal mo ang gusto. Mahal sa kanan. Gusto mo katangpan, katulan. Ikaw lamang Diyos, ano di ako man sa pagusalaw. Kaya ikaw lamang, nagadool ka nimo, alang sa bayaw, silog ka nimo, kawaras ka nimo. Ikaw lamang akong ginantuboy, ikaw lamang akong ginabataas sa pagusalaw. Sa ikaw lamang salamatan, pasilong ka, di ka lamang sa ikaw lamang ginantuboy mo pagkailon, may among biya, tikuban, tigbantay, panalangin sa mga kapsakilan. Sa kami kanimo, salit sa nantok yan, walang ispanan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Andam na ba ang tanan sa pagdaig